Маны киирэбит. Оны киирэн прошу. Киирэн көрөбүт. Киирин куттамакка киирэҕит. Кини аппарата бу эрэ турар сир. Туох бу сеансы билигин бүтэн турар сир. Оны аллараа өттүттэн арыйаҥҥын туус кутаҕын, онно холбуугун. Оччоҕуна булан итини ханныыр. Туох таһаарар? Туох бу манан тууһун үрбүтүнэн барар. Оны да бу Кемпендианская соль диэн бу маннык биэхэ сылаҥаара туттуллар тууһу бэлэхтээтилэр. Бу манна кутаҕын. Сир, манна бэйэтэ кутар колпачоктаах. Ол онон хас мүнүүтэ туттаргынан бу балабринынан программа туруоран баран ыстаан Бу балааска туттуллар туус. Мэлиллибит туус. Кини манна кутуллан баран өссө эбии мэлиллэр. Онно манна быыллар атаҕа. Онно бу бэйэтэ бу хос комплегар булан өссө бу туттаах. Тус аппаратта. Манна любой туганы холбууллар. Носителлэрэ. Онно оҕолорго аралдьытар даҕаны, эрдэ манна уоскутар музыканы эрдэ Бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыт Таатта улууһун Туйаара уһуйаан детсадыгар туус хоһо аһыллыбытын үөрүүлээхтик бэлиэтээтибит. Онно уонна биһи онно даҕатан бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Халайааччыта Прудецкая Александра Васильевна урукку да өттүгэр кини уопуттаах халайааччы урукку да өттүгэр куруук инники олохтон уонна эйгэттэн тутулуктаах инникини көрөн салайар салайааччы быһыытынан биһи билэбит. Тоҕо диэтэххинэ, кини нэһилиэнньэни кытта ыкса үлэлиир, коллективын кытта, коллектив төрөппүттэри кытта уонна уопсай нэһилиэнньэни кытта быһа сибээстээхтик үлэлиир буоларын кинилэр кыһалҕаларын билэн эрдэттэн онно опережающая программа эбэтэр 5 сыллаах, 3 сыллаах, 10 сыллаах программаны оҥороннор кинилэр маннык үлэлииллэр. Бу холобура кинилэр идеялара бу хоһу үлэҕэ киллэриигэ кинилэр оҕо доруобуйатын тупсарыы, нэһилиэнньэ доруобуйатын тупсарыы, кыһалҕатыттан таһаарыы диэн буолар. Бу ыарыы өттүттэн ону чопчулааннар билигин үлэҕэ киллэрдилэр уонна туох диэн этиэхпин баҕарабын. Кинилэр санаабыт санаалара хайаан да тиһэҕэр тиэрдэллэр уонна санаабыт буоллахтарына хаһан да кимтэн да тутуллубакка, үптэн-харчыттан иҥнибэккэ ханнык баҕарар источниктары буланнар кинилэр бу программаларын үлэҕэ киллэрэллэр. Онон холобура кинилэр баҕа санаалара атырдьах айын бастакы күнүттэн бу хос толоруу киэбинэн үлэлээн нэһилиэнньэҕэ туһана аҕалыахтара. Онон Туяра детсад коллективыгар салайааччытыгар Александра Васильевна улахан махталбытын диэтим. Оттон бу Туяра детсад неврологическай патологиялаах уонна ити наһаа элбэхтэ ыалдьар, ол аата сылга 12-тэн элбэхтэ тымныйар ыарыынан ыалдьар оҕолору кытта үлэлэспиттэрэ 2009 сылтан. Кинилэр буоллаҕына бэйэлэрэ лицензиялаахтар уонна онно массаж, ЛФК диэн оҥороллор оҕолорго. Ону таһынан быйыл бу наһаа үчүгэй соляной комната диэни арыйдылар. Бүгүн арыллыы үөрүүлээх күнүгэр ыҥырыллан турарбыттан үөрэбин. Оннуттан бу соляной комната галотерапия диэн медицинскэй термина. Ол аата туустаах салгынынан эмтэнии диэн. Сеансы буоллаҕына оттон түөртэн мүнүүтэ, 10 күннээх курс ыллаххына эн оҕуруо муораҕа күннээх биэрэккэ сытан эрэн сынньаммыт саҕа доруобуйаҕар туһана аҕалар. Сөп оннуттан билигин саамай актуальнай буолуо дии саныыбын оҕолорго эрэ буолбатах, кыдьык, тыҥалара, бронхалара, күөмэйдэрэ ыалдьар оҕолорго эрэ буолбакка, именно бу ити коронавируснай инфекциянан ыалдьан аһардыбыт дьоннорго восстановлениеларыгар наһаа үчүгэй буолуо дии саныыбын. Ол иһин кинилэр даҕаны оннук планнаахтар эбит, бэйэлэрин эрэ детсадтарын оҕолорун буолбакка, тастан били өҥө оҥорорго былаанныылларыттан истэммин үөрдүм. Уонна кырдьык, билигин ыалдьыбыт киһи элбэх буолла дии, олор манна кэлэн туһаныахтара дии саныыбын. Биһиэхэ улууска манна ханна да уох. Уох оттон. Истэрбитинэн илин эҥэргэ бу бастакы туох аһылынна детсадтарга. А так Министерство образования уонна Министерство здравоохранения кыттыылаах ааспыкка мунньах буола сылдьыбыта, онно рекомендация быһыытынан эппиттэрэ. Уопсайынан балыыһаларга даҕаны, үөрэх тэрилтэлэригэр даҕаны бу кырдьык доруобуйаҕа туһалаах хоһу арыйаргытыгар диэн рекомендация биэрбиттэрэ. Ото бу Кэмбэнтээйи тууһа батта Сунтаарга баар туус бу буолла бу туус муора туугар тууһуттан туох туратыта уо кини үчүгэй да эмиэ оннук. Оннук же эффектах. Оны теттим дии 10 күннээх курс ыллахына эн хүбү биир муора кытыытыгар баран эмтэммит курдук эффект Эһи коллективкитэ бэлэхтиибин көҥүллэ. Манна көрдөхпүтүнэ боростуой туох курдук көстөр. Алгана муллан туустаах буолара. Онтон буоллаҕына эһиил дордуо бардахпына эһиэхэ манна коллекциятын улаатынарыккына өссө сиэлии таҕалыам диэн. Туһунан туох Хакабителин дойдутун хостонор баайдарга коллекция буолар.